A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic meih mbuo koi dienx taaih daaih muangx mbuo mienh nyei waac. Tov Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei njien-youh zanc yiem jienv meih mbuo nyei maengc caux meih mbuo nyei hmuangv doic. Ih hnoi mbuo gorngv taux Ziouv Yesu maaih nyei buonc. Mba'hnoi mbuo gorngv taux mbuo mienh maaih nyei buonc. Mbuo mienh maaih nyei yietc zungv se benx ndau waac, benx nzauh nyei sic, benx kouv nyei sic, benx maiv lamh cuotv dorngx, maiv maaih za'eix, maiv maaih fac zoux nyungc wuov. Mv baac mbuo mangc gaax Yesu maaih nyei buonc se maaih haaix nyungc ga'naaiv orqc. Aav dangh mbuo jiex ndaangc oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv buoz-ndoqv ngau nyei. Buoz-ndoqv ngau se bun cing gorngv buoz-ndoqv maiv zaqc. Naaiv se benx waac-beiv. Se gorngv haaix dauh mienh haih zorqv ga'naaiv, haih nimc ga'naaiv, nyungc mienh mbuo mv oix gorngv zaqc nor, mbuo gorngv, M'dauh mienh buoz-ndoqv ngau nyei. Da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh buoz-ndoqv ngau nor, mbuo zuqc mbungh longx, mbuo zuqc faix fim mbuo nyei ga'naaiv, mbuo mv dungx la'guaih lorngx. Da'faanh ninh buatc haih nyopv mingh nyei wuov nyungc wuov orqc. Mbuo gorngv taux buoz-ndoqv ngau nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih lengc jeiv nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh laangz nyei dorngx, zoux liangx-ndeic maaih orn-lorqc. Hnoi-hnoi nor, duqv maiv longc gauh nyanc, maiv zoux nzauh heix taux hoc gauh. Maaih Tin-Hungh gauh mangc, maiv gunv mbuo nyei mienh fingx gauh zoux ndongc haaix camv. Mbuo yaac maaih noic, caux yaac maaih hnangv, laanh za'gengh taaih laanh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuo, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx gauh Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh mangc, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. gaanv Iu-Mienh nyei wuov fingx. Daauh nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Daauh nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux Ziouv Yesu maaih nyei buonc. Mbuo mienh nyei yietc zungv benx haaix jangx maaih dongh waac zoux hoic mbuo kouv nyei. Yesu maaih nyei caux mbuo maaih nyei maiv fih hnangv. Mbuo gorngv daaih nyei yietc zungv dongh mbuo mienh maaih nyei se benx meih caux yie fih hnangv nyei maaih. Mbuo yietc zungv fih hnangv nyei, mv nqenx cuotv haaix dauh, mv cih haaix dauh cuotv mingh. Mienh maaih mv baac mienh benx haaix jangx caux Ziouv nyei doix-ngaanc maiv fih hnangv. Mbuo gorngv taux mbuo mienh haih jomc za'eix, haih jomc jauv, jomc cong-mengh, maaih ziex nyungc mbuo ganh maiv haih zoux, mbuo ganh maiv haih gunv. Mbuo nyei za'eix naaic haih jomc nyei. Maiv maaih za'eix dongh waac mbuo mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Taux dorngx aqv, jomc jauv aqv. Taux ziangh hoc mbuo zungv haiz maiv lamh mangc dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo maaih lamh nzauh, mbuo maaih lamh hnamv camv. Mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei sic. Dongh waac, yie nyei sic yie zuqc nzauh. Maaih deix mv zeiz nzauh nyei sic, liemh mienh nyei sic yaac zorqv daaih caux jienv nzauh. Mbuo oix zuqc buangh ziex nyungc dongh waac mbuo maiv oix buangh nyei sic. Ziex kang jauv mbuo gengh maiv oix buangh, maiv oix buatc, maiv oix haiz. Mv baac mbuo maiv haih zoux. Ziex nyungc mbuo oix zuqc buangh, weic zuqc mbuo daaih benx baamh mienh. Mbuo maaih zuiz. Mbuo zungv maiv gaengh cuotv seix yiem maa nyei ga'sie. Mbuo zungv benx zuiz-mienh mi'aqv. Laaix zuiz mbuo cingx daaih zoux cuotv ziex nyungc benx zuiz nyei biouv, benx zuiz nyei eix leiz. Yietv cuotv daaih mbuo hiuv aqv gorngv naaiv za'gengh zoux daaih maiv horpc. Mbuo maaih zeqc naanc, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih nyei yietc zungv benx ndau waac zoux bun mbuo nyei maengc suei jienv njiec, mv zeiz henv jienv mingh. Mv baac Yesu maaih haaix nyungc ga'naaiv? Ziouv Yesu ninh ganh maaih za'eix. Ninh maaih kuv za'eix. Dongh mbuo mienh gorngv jomc jauv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Dongh naaiv norm ziangh hoc se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv, Ziouv ninh maaih za'eix. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei jauv, yie hiuv nyei sic gauh hlang meih mbuo nyei. Mbuo mienh maiv haih ndongc ninh, mbuo mienh maiv haih dorh mingh beiv ninh, mbuo maiv haih hnangv ninh nor zoux. Ziouv Yesu maaih njien-youh. Ninh bun nyei njien-youh se dongh haaix nyungc njien-youh? Ninh bun nyei njien-youh se benx yietc liuz nyei njien-youh, dongh baamh mienh maiv haih bun nyei. Mienh muoz-doic, Ziouv maaih nyei njien-youh dongh wuov baamh gen maiv maaih bun nyei. Haaix dauh sienx, wuov dauh ziouc duqv. Ging-Sou gorngv taux, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn. Yie ceix bun meih mbuo, yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex, weic zuqc Ziouv liouh baengh orn bun mbuo se dongh Ziouv ganh nyei baengh orn. Ninh ceix bun mbuo se maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Baamh mienh nyei bun nyei baengh orn se dongh haaix nyungc? Baamh mienh bun nyei baengh orn se dongh waac, da'faanh haaix zanc haiz maaih zinh maaih nyaanh mbienc deix. Mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh mbuo hnamv daaih, se gorngv haaix zanc yie maaih zinh nyaanh, yie ziouc njien-youh, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc. Se gorngv yie oix maaih cie mv baac yie mv maaih cie, yie hnamv daaih, se gorngv yie duqv cie daaih, yie maaih njien-youh, yie maaih orn-lorqc. Se gorngv yie mv gaengh maaih biauv, yie hnamv daaih, se gorngv yie maaih biauv, yie maaih orn-lorqc. Maaih deix maiv gaengh dorng jaa, ninh mbuo hnamv daaih, se gorngv yie maaih jienv jaa, yie haih maaih njien-youh maaih orn-lorqc. Maaih deix dorng liuz jaa mv gaengh maaih fu'jueiv, ninh mbuo hnamv daaih, se gorngv yie maaih fu'jueiv nor, yie ziouc maaih njien-youh, yie maaih orn-lorqc. Maaih deix mienh dorng liuz jaa maaih liuz fu'jueiv, aengx hnamv, se gorngv yie nqox caux yie gorngv waac longx, yie ziouc maaih njien-youh, yie maaih orn-lorqc. Se gorngv yie fu'jueiv zanc-zanc fungx nyaanh bun yie camv nyei, gaux duqv yie longc, aengx haih maaih zengc nor, yie ziouc maaih njien-youh, yie maaih orn-lorqc. Fai se gorngv yie haiz hnamv nyungc maiv cuotv, yie duqv deix diuv daaih hopv nquin mingh, yie ziouc haih maaih njien-youh aqv. Fai se gorngv yie haiz ndoqc haic, yie oix bun mienh daaih caux yie nziaauc, fai oix bun mienh dorh yie cuotv mingh ga'nyiec go nyei nziaauc, fai dorh yie mingh nyanc hnaangx, yie ziouc haih maaih njien-youh. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx baamh mienh bun nyei njien-youh. Baamh mienh bun nyei se la'guaih ceng joux meih, Meih maaih zinh maaih nyaanh ninh a'hneiv caux meih nziaauc dangh, jorm dangh, siouv dangh. Meih zoux haaix nyungc daaih, dongh waac longx nyei ninh haiz horpc hnyouv nyei, ninh ziouc ceng dangh meih. Mbuo duqv nyei yietc zungv ga'naaiv, dongh mbuo mv gaengh duqv nyei ziangh hoc mbuo haiz jangx duqv daaih nor za'gengh maiv waac gorngv aqv, njien-youh dingc aqv. Mv baac aav dangh za'gengh duqv daaih yaac haiz maiv maaih nyungc mueiz mi'aqv. Jorm i buo ndorm liuz ziang naaic mv benx haaix nyungc, ziang naaic mv haiz haaix nyungc mi'aqv. Ziang naaic hnangv hnangv wuov, hnangv loz nor nqaaic nqaai wuov, maiv maaih nyungc mueiz. Baamh gen bun nyei njien-youh se dongh naaiv. Nduov mbuo mingh nyanc hieh guaiv ndie, nduov mbuo mingh hopv dongh waac hoic mbuo sin zaangc nyei ga'naaiv, nduov mbuo mingh nyanc dongh waac haih hoic mbuo ganh nyei sin zaangc, bun mbuo butv baengc, bun mbuo maiv haih wangc siangx. Gorngv-baeqc nduov mbuo, ceng mbuo, bun mbuo haiz a'hneiv mbuo ganh dangh. Mv baac hitv deix mbuo da'haiz mv zoux cuotv haaix nyungc. Naaiv baamh gen bun nyei njien-youh. Mv baac Yesu gorngv ninh liouh nyei baengh orn se maiv hnangv. Bun cing gorngv Ziouv bun nyei baengh orn caux lungh ndiev nyei maiv fih hnangv, caux baamh gen nyei maiv fih hnangv. Hnangv deix nor mv fih hnangv, weic haaix diuc mv fih hnangv? Weic zuqc ih zanc mbuo mienh haaix dauh longc nzengc qaqv, njiec qaqv nyei lorz baamh gen nyei zinh zoih mv zeiz? Se gorngv meih maaih, meih ziouc maaih njien-youh aqv mv zeiz? Mv baac mbuo mangc gaax ziex dauh mienh lorz duqv nyei, mv baac za'gengh zien njien-youh nyei fai? Ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo jauv nzauh kouv nyei. Ziex dauh mienh benx butv-zoih mbuov, mv baac bueix mv njormh, oix zuqc muonz-muonz nyanc jienv ndie, nyanc douc ndie yaac mv tengx, lungh muonz bueix mv njormh. Weic zuqc bueix duqv njormh yaac benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh gorngv, haaix dauh dongh waac duqv Ziouv nyei fuqv, wuov dauh mienh bueix duqv njormh. Bueix duqv njormh naaiv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mv zeiz dauh dauh mienh haih bueix duqv njormh orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc aengx gorngv jienv mingh. Yie maaih baamh gen kungx hnamv bung morc, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laamc zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, zaanc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux Yesu maaih nyei buonc. Ninh liouh nyei baengh orn maiv hnangv baamh mienh nyei baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn dongh waac benx njien-youh, mv maaih dorngx gox mbuo, mv maaih dorngx haih daaih mbuox mbuo gorngv mbuo se benx zuiz-mienh, mbuo benx ndo waac zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh, mbuo benx oix zuqc dingc zuiz nyei mienh, mbuo benx ndo waac mv hiuv duqv dorh haaix ndau daaih maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh. Dongh naaiv mbuo maaih njien-youh. Naaiv nyungc njien-youh Ziouv liouh bun sienx kaux ninh nyei mienh. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Kungx gorngv joux baeqc waac hnangv fai? Hnamv haic lungh ndiev mienh liuz ninh zoux haaix nyungc? Ninh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, ndoqc Dorn bun cing gorngv yietc dauh dorn-ndoqc hnangv, nduqc nduqc dauh hnangv, ceix bun ninh mbuo, ceix bun yie mbuo baamh mienh. Se gorngv haaix dauh sienx kaux naaiv dauh Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv haaix dauh maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh nyei maengc, wuov dauh mienh za'gengh maaih zien orn-lorqc. Mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, ninh nyei Dorn nyei buoz-nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ninh nyei Dorn nyei siouc nyei kouv tengx div meih yiem naaiv baamh gen oix zuqc siouc nyei. Ninh nyei Dorn div meih zoux nyungc-nyungc dongh meih maiv haih zoux nyei buonc. Meih mingh maiv taux, meih maiv haih zoux, naaiv dauh Ziouv Yesu tengx meih zoux. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc, maaih haaix dauh haih laengz bun yietc liuz nyei maengc mbuo nyei fai? Mbuo mingh janx nyei dorngx, mingh caux ninh mbuo buov hung baaix ninh mbuo nyei miuc, mingh caux ninh mbuo baaix ninh mbuo nyei ziex dauh ziex dauh nyei zienh, ninh mbuo laengz nyei fai gorngv ninh mbuo haih bun yietc liuz nyei maengc? Ninh mbuo mbuox mbuo zoux kuv sic, mbuo mingh gan jienv mienh zoux liuz, mbuo haiz liemh zeih kuh yiem dangh, hnyouv haiz njien-youh dangh, haiz jangx mbuo duqv zoux dangh kuv mienh nor, ndongc naaic hnangv. Mv baac za'gengh zien meih nyei ndo nyei wuov norm dorngx, meih nyei hnyouv nqaatv nyei ngorc nyei wuov norm dorngx, meih zungv mingh maiv gaengh taux zeiz. Mbuo dorh haaix nyungc haih dingc duqv daaih buangv nzengc dongh mbuo norm eix naaic? Baamh mienh se Ziouv zeix mbuo daaih. Dongh naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv duqv mbuo mienh nyei hnyouv. Ninh hiuv duqv meih nyei maengc, meih nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx, dongh meih haiz mv benx caux mienh gorngv, mv benx mbuox meih nyei nqox, yaac mv benx caux meih auv gorngv, yaac mv benx caux fu'jueiv, caux domh mienh yaac mv benx gorngv. Dongh naaic norm dorngx Ziouv hiuv duqv nyei. Meih nyei hnyouv, meih guaax hnyouv jiex, meih nzauh jiex haaix nyungc ga'naaiv, meih gamh nziex jiex haaix nyungc ga'naaiv. Ziouv zeix mbuo daaih, Ziouv hiuv duqv gorngv oix zuqc dorh haaix nyungc daaih zorc, dorh haaix nyungc daaih an mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv buangv eix, maaih njien-youh. Maaih Ziouv nyei mienh, sienx kaux ninh nyei mienh wuov dauh maaih njien-youh weic zuqc ninh hiuv duqv ninh maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc bun cing gorngv maiv haih daic, maiv haih jomc, maiv haih baac, maiv haih setv mueiz. Mbuo ih zanc mv duqv maengc, mbuo ziangh maiv lauh. Taux ziangh hoc mbuo oix zuqc mingh. Haaix dauh mingh ndaangc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo oix zuqc mingh. Dauh dauh mienh oix zuqc hungx jienv norm dorngx mingh. Dongh mbuo youx, dongh mbuo gamh nziex yaac gamh nziex. Maiv oix gorngv taux. Haaix zanc gorngv taux mbuo haiz gamh nziex, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mingh haaix niaa. Mv baac dauh Ziouv ninh gorngv, ninh bun yietc liuz nyei maengc sienx kaux ninh nyei mienh wuov deix wuov. Meih se benx sienx kaux ninh nyei mienh nyei fai? Se gorngv meih sienx kaux, mv diuh maengc ninh bun meih mi'aqv. Ninh mborqv jienv yienx. Ninh bun Singx Lingh mborqv jienv yienx haac jienv meih. Taux ziangh hoc ga'nyiec nyei mv maaih leiz daaih dorh meih mingh cuotv liuz Ziouv nyei mienh. Mbuo nyei wuonh qiemx zuqc dorngx yiem. Mbuo nyei wuonh ih zanc mbuo oix zuqc mingh maaiz ziangx mv deix zeiv, liuz oix zuqc zoux ziangx dingc zinh nyei dorngx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix dauh nyei mienh. Yesu maaih njien-youh liouh bun sienx kaux ninh nyei mienh. Da'faanh haaix zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic njiec ndau, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem kuh yiem nyei dorngx, mingh caux naaiv dauh Ziouv yiem, yietc liuz nyei maengc caux mbuo yiem, mbuo ziouc maaih njien-youh, maaih baengh orn. Ziouv ninh yaac maaih maengc, ninh maaih yietc liuz nyei maengc. Ninh mv zeiz daan maaih hnangv, ninh dongh ziangh maengc aqv. Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Maaih deix mienh gorngv, zoux daaih kungx maaih yie zuqc nduqc diuh jauv hnangv, jangx hnyouv hepc gau mv fiungc aqv. Ziouc hnangv ga'naaiv mv bun mingh camv diuh jauv. Mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc oix zuqc maaih Ziouv. Za'gengh zien Ziouv wuov dauh kungx maaih nduqc dauh hnangv. Mv dauh Ziouv ninh ganh zoux tin-dorngh nyei Ziouv, zoux deic nyuoqc nyei Ziouv. Ninh benx njien-youh yietc liuz nyei maengc wuov dauh nyei Ziouv. Yesu ninh mv zeiz gorngv ninh maaih hnangv, ninh se daaih dongh naaic aqv wuov nyungc wuov. Se gorngv yie gorngv yie maaih jiem naaic nor, yie maaih jiem, mv baac se gorngv yie ganh benx jiem wuov nyungc naaic, ninh aengx ganh nyungc. Yesu ninh mv gorngv ninh maaih, ninh gorngv ninh se dongh naaic aqv, dongh yie aqv. Mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv se dongh yie, zien leiz yaac dongh yie, ziangh maengc yaac dongh yie. Se gorngv zien leiz, dongh jauv, dongh maengc, yietc zungv dongh ninh nzengc aqv. Meih mingh lorz ganh diuh jauv, meih haaix dorngx mingh duqv taux? Ganh bung nyei jauv naaic ninh mbuox meih yangh kuv jauv, mbuox meih yangh naaiv zoux longx nyei jauv, mv bun meih aengx jaa zoux jienv mv benx nyei jauv mingh, mv bun mbuo aengx daav jienv win mingh. Ninh mbuo ganh njaaux mbuo yangh, mv baac ninh mbuo ganh yaac qiemx zuqc naaiv diuh jauv nyei leiz. Ninh mbuo ganh yaac oix zuqc daaih, ninh mbuo cingx daaih duqv njoux. Mbuo baeqc mienh zuqv jienv lui-houx baeqc nzengc, mv nyanc orv, mv daix saeng-kuv, za'gengh zien duqv mingh nyei fai? Ninh mbuo za'gengh dingc hnyouv gorngv ninh mbuo dangx qiex liuz, ninh mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov nyei fai? Yesu ganh gorngv, cuotv liuz kaux yie niaa, cuotv liuz kaux Ziouv Yesu ganh, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Bun cing gorngv mingh Zaangc Diex nyei jauv kungx maaih nduqc diuh hnangv, se Yesu wuov diuh jauv. Yesu koi ziangx diuh jauv aqv. Mv baac mienh nqemh maiv yangh weic zuqc jauv hepc, aqc duqv mingh. Dorh jienv cie yaac tor mv jiex. Dorh jienv ndaam jienv nyiex jienv waac-jiem nyei domh hapv yaac jiex mv mingh. Oix dorh jienv diuh hu jiex yaac jiex mv mingh. Oix dorh jienv yietc zungv dongh mbuo haiz oix nyei ga'naaiv nyiex jienv biauv mingh yaac mingh mv duqv, jiex maiv duqv. Maaih mienh camv zinh naaic oix mingh yangh ganh diuh jauv. Yangh ganh diuh jauv gauh njien-youh deix. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc camv, mbuo maaih nyaanh bun deix nyaanh ninh mbuo, maaiz deix ga'naaiv bun ninh mbuo. Se gorngv mingh tin-dorngh ndongc naaiv hec nor, Yesu maiv zuqc daaih daic aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc, baeqc baeqc daic hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc muangx oc. Baamh mienh gorngv nyei waac, baamh mienh fiou nyei gong-daqv caux Tin-Hungh nyei za'eix, meih mbuo muangx haaix dauh nyei waac gauh camv? Baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh mv zeiz tin-dorngh Ziouv. Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh benx tin-dorngh nyei Ziouv. Weic naaiv ninh se daaih mbuox jauv mbuo, ninh nuqv jauv mbuox mbuo oix zuqc gan naaiv daaih oc. Se gorngv mv gan naaiv, mbuo mingh mv taux. Ziouv Yesu ninh ganh benx ziangh maengc, benx yietc liuz nyei maengc, buangv nzengc Ziouv nyei maengc hnangv naaic. Se gorngv maiv gan ninh mingh, maiv haih duqv. Ziouv se benx, Ziouv se maaih. Dongh mbuo mienh maaih zuiz, Ziouv ninh maaih hatc maaz. Ziouv Yesu ganh zorqv ninh nyei maengc, zorqv ninh nyei nziaamv, dongh ziangh sin nyei nziaamv liouc cuotv gau zunv siangx mv maaih aqv. Dongh naaiv deix nziaamv mv dungx bun ninh baeqc baeqc ndortv liouc njiec ga'ndiev ndau. Mbuo oix zuqc bun deix nziaamv liouc ndiepv njiec mbuo nyei hnyouv, liuz nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo maaih nyei zuiz, baamh mienh maaih zuiz nyei wuov kang zuiz wuov, dongh wuov Tin-Hungh nouz liuz bun zuqc ndortv deic nyuoqc wuov kang, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc. Dongh mbuo caux bouc zoux nyei zuiz zoux daaih bun Ziouv maiv haih ceix fuqv bun mbuo, naaiv nyungc zuiz Yesu nyei nziaamv yaac haih nzaaux duqv nzengc. Mbuo maaih nyei you-nzauh, mbuo nyei cong-mengh mv gaux, mbuo maaih nyei wuon-baengc, mv deix yietc zungv Yesu haih tengx meih mbuo zoux duqv ziangx nzengc. Yesu maaih nyei buonc caux mbuo maaih buonc maiv fih hnangv. Yesu maaih za'eix. Yesu maaih njien-youh. Yesu maaih ziangh maengc. Yesu ganh dongh jauv, Yesu ganh dongh ziangh maengc, Yesu ganh dongh zien leiz. Gan ninh mingh mbuo ziouc mingh duqv taux dorngx. Mienh muoz-doic, meih maaih Yesu mi'aqv fai? Yesu maaih nyei buonc. Da'faanh meih maaih ninh, ninh maaih nyei yietc zungv ziouc benx meih buonc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Sienx liuz nyei, Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv, yietc diuh jauv haih tengx lungh ndiev maanc mienh. Hepc haic nyei jauv baamh mienh za'gengh maiv ei, weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei orqv gunv njien-youh. Zoux Ziouv nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec. Zuqc yuonx eix zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Zoux Ziouv nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec. Zuqc yuonx eix zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000.